Basapi Lekthepi ahem adap porphai 6 apor malom menmen tomon thepi kevang pen ajok thengpi hem baprai. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Howraghat 109 LAC angkang arlo Dolamara angkang arlo Kangdir Teron polling station keparlo Angjok Tokbi arong amekar kalitang Harsing Rongphar lapen achor Sangpi Basapi Lekthepi atum ahem adap porphai 6 alom menmen tomon thepi vangphlut amat hem along thengpi bap pirai. Bonta kopai keme pen anparta arnam kerap kethe parpik ajok monit abangke baduta apran kedam abang ave lapen dam jokplot pusi pherangke abitung atum pen kahumri dam ahut kesung kephovek ahemtun Sangpi Basapi Lekthepi lapen rong arat atum pen lamthe nangchepaklang pon. Lapen kesung kephodet kalitang Harsing Rongphar achor Sangpi Basapi Lekthepi lapen rong arat atum pen kesung ahut nangrapdun vektha pusi EM Richard Tokbi aphanta choningri pon. Tangte alanglitum pen kaningje pon alamthe le angton pen arju pon sinang. Duarbagori pen Moses Terang nangkelo abirta, The Leading Side News. Harvey buka. Ani aphrangsi nangli men chethan ik tha lapen ladak kopi ahem lo la than ik. Rongphar hem. Rongphar hem. Nangli men ke? Basapi Lekthepi. La nangli hem kiru rai todap nang tomon the laso tomon hoto labangso hem kiru dun ma? Kalang kiru. Koson si kiru longpom la hem adung kopi thengpi jong krep long ma? Oh, tharve si kebap. Kalang di. Hem adung thengpi lo la dong ni adak dong thengpi do mati. Dak kebap ini. Te kopi ason lo kanghok dun ke? Angton nahok lo lo, abang lo ba armar palong, angton sebab tang lo. Palong la isi abang ke nilang bo. Kita la an ke avelo. Avelo di. Angton avelo lo. Ke ante indang ke basi. Monit ke ante, monit ke nangtum? Monit thangthe. Thangthe di? Oh. Hala arloso dam ka class dam pu ka ulai lo he. Amar ke neli thang, aru ok he, amar ke paklin di lo ladak nelitum adung ok he. Paklin di. Amar monit ke na thangthe lo, ta ho neli kon elo. Tangte la Karbi Anglong along non madak education EM Richard Tokbi kehai atum aphan nangli ahin pen kopilo kaningje pon kangtung? Oi la, hem ane, nerok te pine pine bak, nangrap nangji ma. Kalang di? Kedamtang ta mena non kedobom BJP sorkar along cherap chetudun bom nangli. Kalang cherap chetudun bom lo ladak chetudun. Nanglitum hem hum bang ko-an lo? Nelitum hem hum bang phli. Phli di. Pinso dolang ma? Avelo. Ave. Pinso ke ave agi ding kolo. Ane, ane, arloso komat banghini dolang. Pinso ko lu, akleng dam ba, hem dam alo. Acha. Si dak arong amen than ik cham. Si nanglitum news abitung, so comment kethe nangkehumri apot kardom pajir. Lasi dak ke Angjok Tokbi arong. Lapen Kangdir Teron PS angkang arlo si dolo. Lasi dak apor baji 7 apor tomon kethe kevang kut pen ajok ladak Rongphar hem, ahem along thengpi kebap ahiring tangrak lapen alanglitum kedo abangke, apran abangke joklo, alanglitum kaprek ahem along tomon thepik pen aphrang phrang dal bangso arong along tomon kethe vangsi kaphere amatsi bang dal dolo bangso along ahem abangke angton Armari pen danglok palong kadokave angton armu ta ave pin lo lapen alanglitum labangso Rongphar hem abangke akesar abang ta ave-iklo. Pinso soinu do labang tame kam chongdat Guwahati si do, pen arloso osomar banghini do, kadokave bangphli ahem do, lasi alanglitum aphan ahok thepiklo, lasi bangso along penang an akahan ahok kedo pen ajok alanglitum aphan kerap lapuson Karbi Anglong Autonomous Council lapen non Duarbagori along kethibom EM Sir Richard Tokbi lapen non Karbi Anglong along kethibom Doctor Tuliram Ronghang Sir CEM aphan tame alanglitum aphan choningri pilo je jate jen alanglitum aphan mesen pen bangso ahem arit kave pin lapen pe ari pen danglok palong armari kadokave laso ahem ke laso thengpi si bap daplo pusi alanglitum aphan mesen pen lapen prapjin pen akerapji aphansi neli Kangdir Teron a PS a president hoi pen alanglitum aphan choningri piklo lapen alanglitum aphan prapjin pen akerapji aphan alanglitum aphan kerapji aphansi ning aklong pen kardom pajirlo lapen rappo pusi ning kepon. Rongphar ahem, Harsing Rongphar pu alangli ningkan kep aphrang chevoi kelo alangli ke non ladak abangke Basapi Lekthepi, neli tame chipolo neli pini apoklo, alangli abangke pi ason si man si non osomar abangke theroilo seta keklem kedampi abang ave. Ason, lasi alangliphan mesen pen kerap ponji aphansi Karbi Anglong, Team Karbi Anglong lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM sir aphan tame choningri.